liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian awm sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Tupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lengna gam nun bang min nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takhe lo zingpha, zingpha guai. Kei Zomi mipih lai Zo mu le nau. Zingpha, nitak pha, zingsang pha, good morning, good morning. Mingalaba, mingalaba. Hello, hello, hello. Zogam lama omte, Tho ta maw, thawh nuam hiam, maw tawh nitumna lama omte i dam hiam, nasep i ciah nai hiam, company sem paw, maw tawh Whirlpool a semte ahi zongin, kamphente ahi zongin, a tuamtuam nasepna, Uber hawl ahi zongin a tuamtuam company a semte, Tulsa lam i Zomi khuapi, takkheh dih vo, takkheh dih vo. I ZPCC live, tu laitak i Zomi movement, mipite in a ngaklah, mipite in a lawp, live i khah kal ding pen a ngaklah, kal khat khit kal khat i khah den. Pasian in hun pha hong pia in ah i Zomi i ki-itna, Zomite i kipumkhat nadinga, hih bangin ah fundraising zong a, hih panin ah i movement te taleh Zomite i gam i lei ah i kipumkhat nading, Zogam leitang i phuh nadingin ah tuni in ah live i khahnate Topa in hong zomtosak zel ahih manin Topa tungah lungdam ko hang ei. I dam kim hiam o, i dam kim hiam o, aw khawng a hoih hiam, testing a hoih leh zong comment ah hoih, a kitel mel kei leh zong gen ziahziah vo guai. Midang sadang a om hi lo maw. Zomi u le nau lai zom takkheh. Comment zong en zel ka hi uh maw guai. Takkheh, takkheh. Comment hoih nonote simsak bek ding, a hoih lo nong at peuhmah leh sim mel lo ding. A hoih nonote bek sim ding ka hi maw guai. Zingpha hi mai, zingpha nitak pha. An nek lim hiam guai, i thawh nuam hiam, ihmut nuam hiam. Zogam, Zogam zingvai, Zogam zingvai, tuni in ah i Zogam, i Zomi movement, Zo Myanmar, Kawlgam bup suahtak nadinga NLD makai Pi Aung San Suu Kyi le Pu Cin Sian Thangte SAC do a, mat le hen thuak a kum tampi thung a kia gambup suahtak nading hi phot tua pen, tua democracy suahtakna sungah minam thuneihna, tualsuak thuneihna, democracy a pian nadinga minamte thuneihna a neng a neng. Tua kawmkalah thautawi nam tuamtuam a pianna, pawlkhat en le hang Zomite tawm lua hang, NLD i belh kei leh cih tawh party a phuan, party a bawl tenah NLD bel a, tua bang ngaihsutna a thun tenah ukna buluh inah, ukna buluh SAC inah, ukna buluh cianginah tuate hong tavai kik inah, tua khit takteh makaite hong tavai, tua khit takteh thautawi nennen hong omto ci ni, ngimna tupna kician lo inah, ahi zonginah tuate khempeuh sau i sut man kei dinga, ahi zonginah democracy i suahtakna i cih pen gambup suahtak nadingin tua sungah ei Zomite in suahtakna ngah kei ni, NLD belh kei leh ci-a idea hong thun, ngaihsutna hong guan, na makaite thu na man lai leh tuni inah na maban, na ngim, na tupna bei ding hi. Tua ahih manin Zomite in i Zomi movement, Zomite inah sawtpi kum 36 bang mat le hen thuaka SAC khut sunga thungkia bawlsiatna thuak i makai, i partyte, i makaipite hitaleh a beisa hun sunga ukna buluh hong om cianginah Zogam zingvai, Zogam maban ZPCC kalsuanna hitaleh, Zogam sungah minam kiciana i om mah bangin i galkap defense, ZRA Eastern Command hitaleh tulaitakinah social media tungah i zak thu tampi om ahih manin, den ciangin zong i makaite inah hong gen dinga, ahi zong tu inah i gen nop taktak ahih leh Zogam zingvai, Zogam, Zomi movement, Zomite i gamah Zomi thuneihna, ei zong AA te banginah masuan i kalsuan laitakinah ei sungah i ankuang sawkpih, Jesu zong ankuang sawkpihpa, sabuai a umpihpa in a lehhek mah banginah Zomite i kipumkhat nading, Zomite, Zomi, Zogamah Zomi gam phuh nadinga i kalsuanna hong lehhek, hong susia nuam i kim i pamah tampi om ahih manin, tuate khempeuh pilvang inah tuni inah Zogam sungah Zomite ngeina nei, pau kibang, kamphen a kul lote nuntakna khuasakna gamah tuni inah Zomite i movement a taksuah nading le Zogam Charter siksana i kalsuanna ma i tutzawh nadinga i thungetna, i zingvai hawmnate mipi in a lawp a ngaklah tuni inah kizom toto ahih manin, mipite thasan dih hang cih khatvei kizawn pha ngei. Voice a hoih hiam aw guai, na check zel ni ngei. Hoih sam maw? Hello Zomi, hi mai guai. Malaysia gam, kuai takkheh Zomi. Share, like, comment. Tu laitak tua pen minthang mahmah i guai. Podcast lamah zong i ngaih ciangin ah, a beisa ah i podcast i ngaih zelte lakah ahi zongin ah ZPCC fundraising panin ah live ah thugen zel ahi Pu Suan Kim ahi zongin ah a sawt loin amah zong i Zomi movement ZRA Eastern Command a thupitna hong gen ding ahih manin amah zong ZRA Eastern Command lo tawh Zogam pen Zomite kinungta lo ding cihna a thugenna a podcast te zong i ngaih manin ah nakpi takin Zomite mit hong vaksak hi. Tua ahih manin tuni a hih lai munah i deih bulpi in ahih leh tu laitak i gam mite in ah hong nuaisiah in i kim i pam ah pawi gal in ah hong simin thau muk ngat in ah i gam i lei ah a lom a tang in ah 2024 kum a hong kuan mah bang un ah a kaihza tamte tawh a ngim a tup a neihsa dan mah un ah tu in ah hong kuan kik ahih manin social media i simna tungtawn in ah hih pen tuni in ah pilvang takin ah kalsuan in ah Zomite tuni in ah na sumpiak na khiat koi ah pai a hiam? Tuni in ah na sanggampa kap nading hiam? Na innkuan, na sanggam, na u na nau kap nading a hiam? I mipih lo tawh hong kuan khawm a Zogam hong sim, SAC om lohna ah hong pai, tuni in a hong pai na sanggam a om leh zong manlang takin na tho inla tuni in ah i gam sungah buaina lianpi om ahih manin Zomite tuni in ah fundraising panin ah khatvei kihanthawn pha ngei. Zogam lama omte zong dam ding le lungnuam dingin lamen a ngei. Tua ahih manin tuni in hih lai munah i neihsate tawh mapang in ah hih lai munah live a hong kikhah maw taw, Zelle tawh khak theih nading zhrozogam@gmail.com direct in ah Zogam phuh nadingin na khaici tu in ah tuh ta in cih khatvei kihanthawn a ngei. Na khaici tuh ta in Zogam kiphut dinga ni khat ni ciangin ah i kim i pam ah i belh ahi Mizoram khawng i belh dan mah in ah ni khat ni ciangin ah Zogam, Zomi State pen mite utna nopsakna pen hong suak ding hi. Tua ahih manin i makaite zing vaihawmna, tuni a Zogam Charter siksana, ZPCC kalsuanna le Zomi Movement, Zomi Movement tu tawm a hi lo a, a beisa kum SAC in a uk kum pek pana i makai party te in ah thung sungah a kum mat le hen a 35 vei bang thuak a, galkap mai-ah thau muk ngat ta, tua zah dongah i Zomi Movement, Zomite suahtak nading, galkap ukna pana i suahtak nading a na hanciam uh pen tuni dongin kitatsat lo in ah ma kizom hi cih pen tunin i theih ding thupi mahmah hi. Share, comment na piaksak vo guai. Tu laitak thuthang, Zogam thuthang den ciangin ah i makaite in hong gen ding ahih ciangin ah tu laitak Zomite pen social media ah i simna tungtawnin en lehang tu laitak pen social media pawi gal in ah Zogam hong sim den. Ahi zongin pawi gal in ah hong sim denna sungah den a i gen mah bangin ah thautawi ci tuamtuam a kipawlpih, ankuang sawkpihte in ah lam hilh uh cih pen social media i mu hi. Hihte pen ei theih tawm hi lo a, ngeisok media te hi ta leh tu laitakin ah Zomi Broadcasting ahi zongin, VOH ahi zongin ah hihte tungtawn panin ah teltaka i sim ahih manin tuni in ah i gam i lei ah Zogam sungah bangzah in ah Kawlgam kikhel nadingin i hih zongin Zomi in ah Zogam sungah suakta taka ei zong i nuntak theih nading kalsuan mah bangin Kawlgam ki-uk nading, Kawlgam bup khanlawh nading i hanciamna sungah hih bang gam le khua le tui kisimna, mipi naupang lakah kikapna, kisimmawhna a om laisiah gam kikhel ngei lo ding, democracy piang ngei lo ding. Tua ahih manin i mun ciat ah i om masiah, i mun ciat pan thuneihna, i mun ciat pan i gam phuh nadinga, i mun ciat pan i pau i hamte tawh i om masiah suahtakna piang ngei lo ding. Tua ahih manin ah tuni in ah like, share, comment na piaksak vo guai. Zomi Movement cialpi a khanlawh laitak hi. Tun tu a i gengente a thei lo, thei napi a a telmawh a kineihte pen tunin a hawmthawhte hi. Thei gige a, a pang lo i om le zong tuni in ah na khanlawh hun hi ta hi. Zogam khua khempeuh ah tuni in ah Zogam hong kisim hi. Numei naupang galtai hi. Nupi pitek putek dipkua lau in om hi. Tua ahih manin tuni in Zogam ading Zomi ZRA Eastern Command na hawmthawh leh tuni in a kisam pen sum le pai hi. Koi ah om hiam, bang hi hiam ci-a na gengen a na hawmthawh leh tuni-in ah amaute pen nasem lo hi lo a, nai 24 sung khuadam nuai, meikai nuai, khuazing nuai ah tuni-in i gam i lei i mipi i sapi a kem ahih manin tuni-in ah Zogam adingin ah thasan pha ni cih khatvei kihanthawn a ngei. Guai comment khong star khong nong piak uh lungdam ei. Tua zong thahatna khat hi ei. Comment, share, tua ciang star, tua ciangin ah na share sak kawikawi vo, Zomi group tuamtuam ah. Hih fundraising live pana i khah a sum a pai zong hi mah, tua ciangin ah a thu a la i theih sunsun social media i gen pawlkhat zong i muhte zong genkhawm i hih manin tuate pen a kician zaw a i muh i tel sitset ahih manin na share sawn inla, na khak sawn in. Zogam leitang ho lecin tu laitakin bang thu piang hiam? Tedim khuapi pen Zomite a ding mun nuam mahmah, Tonzang khuapi Zomite a ding mun nuam mahmah. Bang hangin daidam ding, bang hangin innte lo hoih, inn hoih lo hoihte sia ding? Ei khuanawlate kisusun a hiang, SAC, Mandalay, Zangkungte, mite nuamsa in ah, mei ngah in, miten pawi bawl in, miten concert, show khawng bawl ziahziah in ah, ei khua neuneu a, minam neuneu teng gam suahtak nading ci kei in bang hangin kido ding hiam? Tua ahih manin Tedim khuapi thasan ding hiang, Tonzang khuapi thasan ding hiang, lau nading om lo hi. Tua ahih manin ah i Zogam bup kem ding hiang, i Zogam bup tunin tawisang ding hiang, mun nuam pen suaksak ding i hih manin khatvei Zomi khempeuh, leitung bup a om Zomi khempeuh, nisuah nitumna, Middle East, Asia, West lam hi ta leh a kuamah khempeuh khatvei kipawlkhawm in ah thasan dih ni. Share na piaksak vo guai. Zogam thuthang hong pai ding hi, Zogam thuthang. Top news. Tu laitak top news na theih kei leh tu laitak top news pen i Zogam ah om ahih manin tua top news na zak nop leh share, comment na piaksak vo guai. Zogam lam thuthang hi ta leh star hong piate lungdam ei, star 500, 5000 cih bang hong piate lungdam peuhmah ei. Lungdam ei, Zomi thasan ni, Zomi khan sawt hen, Zomi hong su peuhmah mang ngei lo ding hi mah ei. Comment zong na sim zelzel ing ei. Live panin ah ka sim manman maw. Star lungdam ei guai, Zomite. Zomite kipumkhat hi hang. Zomite tu laitak hong buaisak pen khat le nih, li le nga kan hi lo hi. Tua ahih man Zomite 100%, 99% kipumkhat. Tua lakah khat le nih, li le nga i theih ding mah tawh. Tu laitak ZRA Eastern Command pen Zogam sungah om. Nam dangdangte comment-te ahih leh gamdangah khuasa nuamsa nuntak, inn le inn hoih lo hoih sungah om. Tunin ZRA Eastern Command Zomite a pen i gam sungah miksi tho vai lakah inn hoih lo hoih ah om hi lo in ah, sawlbuk nuai ah gam sungah om hi. Tua ahih manin i gam itte pen i gam ah om hi. Zogam it taktak makai ahih leh tunin ah comment hing, ahih kei leh gam it hing, ahih kei leh gam kikhel nading mapang hing a cite pen Zogam ah om a hiam? Tunin a ngaihsun ding hiang. Dena social media i muhna tungtawnin ah kham lamah zong SAC om peuhmah lo maw. Denin ah kei bang social media Facebook ah ka simte om peuhmah lo. Ahi zongin ah i galte i gamah hong lut ngeingai uh ahih manin a lom a tangin ah hong lut uh ahih manin hihte pen kipawlkhawm in ah thungetna zong tawh do ding hiang a, thungetna zong tawh mapang ding hiang a, ei tha tawh hi thei lo hi. Tua ahih manin ah mite in hong zawh hun om mah ta se leh zingni hong suak kik ding ahih manin ah i thungetnate khangkhan ding hiang cih khatvei kihanthawn leh thasan a ngei. YouTube ah zong live kingah den maw guai. YouTube ah zong a en nuamte in ah gente nan Facebook ah a lem lote in ah YouTube pan kingai thei maw. Tua ciangin ah YouTube ah a lem lote Facebook ah live maw kingah thei ei. Tua ciangin ah share hi ta leh comment hong piaksak khempeuh a ithuai a melhoih laizom Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Oh, tu-in ah i 1 million project zong a hun cing dekdek napi in Zogam phuh nadinga hong pia toto mipih sapih u le nau khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah nitak 83na hi kha ding ahih manin ka khelh leh zong den ciangin a makaite in hong gen hen la. Ahi zongin i movement ZPCC fundraising pana i pat toh nitak 133 hi ta ahih manin hihte pen Pasian in hun hoih hun pha hong pia kei leh kizom thei lo ding ahih manin hun hoih hun pha hong piak manin tunin i lawpna zahzah tawh Zomi khempeuh in zong live i khah ding ZPCC kalsuanna Zogam Charter siksana sisan tawh i leisa Zogam phuh nading i galten hong hazat manin ah hih i thu i la khempeuh, i thusim khempeuh thei-in amau in ah hih khempeuh zangin ah tunin i gam hong sim, i gam hong tuancil. Tua ahih manin hih movement a taksuah dong, movement i phungvuh a, a phungcin dong tunin ah, tunin nangma tavuan hi, nang le i mipih i sapih a kuamah khempeuh kipai thei lo hi hang cih pen tunin kipumkhatin i itnate gawmkhawm ding hi hang. Tua ahih manin hih pen sawt nawn lo ding hi. Hun khat ciangin ah a sawt lo in ah Zomite sunmang hong pal lun ding hi cih khatvei kihanthawn a ngei. Tua ciangin ah guai, huhna zong hong piapia zong a om mahmah in ah comment ah hi ta leh huhna hong pia nuam khempeuh ki welcome maw. Hong pia lai dingte tuni in ah, huhna piakna tuamtuam tampi om inteh, ahi zongin hih pana na piak pen direct in ah Eastern Command makaipite khut sungah tung a, makaipite in ah i gam i lei adingin ah nek le dawn, silh le ten, khuadam nuai-ah zat dingin ah amaute in ah zek hi cih pen tunin i theih ding kisam sa ing. Tua ahih manin kidon, sumdonna tuamtuamte pen koi teng tung hiam, makaiten a gen nop uh leh zong gen hen la, tunin ah official ZRA Eastern Command adinga na piak pen direct in tung hi cih pen hih lai mun panin keimah mah in ah note theih dingin kong genkhia hi. Tua ahih manin lunghiang kei inla, lunghimawh kei inla, tunin ah pia takpi in. Tua ahih manin thumaana i nasepna, thumaana i kalsuanna kuamah in hong khaktan zo lo ahih manin tunin i nasepna, i Zomi movement pen 100% kilawhcing ta hi. Zogam khua khempeuh ah tunin ah i gam bit hi. I ZRA Eastern Command in na sem hi. Na sum na paite a thahat a i kipumkhatnate tua 100% sangin 150% bai i kahtoh lai leh tunin ah Zogam kiphut ding hi cih khatvei kihanthawn a ngei. Lungdam ei leh tua in ah, tu in ah makai lam pan ahi zongin ah, fundraising committee lam pan ahi zongin ah, Zogam top news, Zogam thuthang, ahih kei leh social media ah thuman thutak a kigelh ahi phial zongin ah, gen nop bangbang ahi zongin ah, genna tu in ah a gen dingin ah Pu Thawng Zam a ready leh amah hun pia hi ni in ah, tua khit ciangin ah hun a banin paito ning. La tua khit ciangin ah Zogam ngaihna la na ngai lecin na khitui luang ding ei maw. Zogam ngaihna la thak, nang adingin la thak na zak ngei kei leh, tua ahih manin ah na ngai lecin Pu Thawng Zam a sam hi ni a ngei leh lungdam ei. Pu, hun hong la dih o le Pu. Ei, hello, hello. Dam tek hiam uh, Zomite? Shalom, ci-in ah na khut taklam uh hong len masa ing ei. Leitung bup a om nu le pa, u le nau, lawm le gual khempeuh, i dam hiam uh, ci-in ah masa in ah hong hopih ing ei, Topa thupha. In i live bawl zawh kum khat zong cing nai lo in ah i gal lianpi CNF le CNA te i nasepna tawh tu in ah galpi nihna Zogam sungah gal hong tun laitak ahih manin ah tua khat thupiang, Zogam sungah thupiang teng a tomin ah genna nei nuam i hih manin ah tua kawmkal ah Tedim Dalnung a cite pen galte panpih in ah buai mahmah uh hi cih zong thu masa in ah tua hong gen nuam ing ei. In Zogam thu latest update i gen ma in ah bang a masa in ah gen nuam i hiam cih leh, nungkum sung April kha, May kha sungin ah Tedim miuhteng taihpuai paulam in ah Ciau, Haimual Ciau pan, Lentang panin ah Tedim propaganda tawh Tedim la di, Tedim teng di ci-in ah CNF le a nokaite hong pai in ah, hong kuan in ah, Laitui a tun lut tak ciangin ah galkapte om het lohna Muallum kem ah hong lut to mawk in ah, tua lai panin ah kidona nasia takin ah hong om in ah, tua lai panin ah i Zogam galkapte zong gal le galvan thanemna le kigim lohna hangin ah damdam in ah kinungkik hi. Tua bangmah in ah tutungin zong Tedim la di cih mipite mai-ah propaganda hong khah in ah, tua lai panin ah galkap om het lohna Tungzang Tuithang hong lut in ah, tu laitakin ah Tuithang ah zong a lom a tangin ah om in, anlang lam pan hi ta leh Tonzang panin ah hong lut to in ah, anlang ah Tuithang gun lei ah ahi zongin ah, Lentang lam ah, Gosing ah, Singlei ah, Phaiza ah cih bang dan ahi zongin ah, mun tuamtuam panin ah hong lut to in ah, galkapte, SAC te om het lohna Zogam sung hong lut to leuleu in ah, nungkum a dan mah in ah, Tedim Ladite pen Tedim tawh kigamla theithei Zogam sungah hong thuk lut to mahmah uh cih pen a masa in ah mipite in ah i theih ding in ah lunggulh ing. Tua mah in ah hih 1 million project pen nitak 84, tu nitak 84 hong hi in ah, i online i Zogam Cialpi pen nitak 134na hong hi ta maw. In tua hi in ah hih 1 million project pen nitak 6 bekin a sam lai suak in, hong piasate tungah nakpi takin ah lungdam, hong pia lai dingte tungah zong nakpi takin ah lungdam. Nungkum Pawi gal i do a kipanin ah 1 million project ahi zongin ah Zogam Cialpi a kibawl to hi a, tua sungah gam le lei itna veina tawh tampi tak mah in hong kipia in ah, tua hong kipia sum le paite mah tawh i Zogam galkapte phungvuh in, mun tuam gam tuam pan galkap ding kaikhawm in, kemte sat thak in ah, a nek a dawn ding uh, a silh a ten ding uh, zanpuan a kipanin ah i sik toh hi a, tu in ah tua sungin ah, tua kum khat sungin ah galkap training nih vei limci tak le lungkim huai takin ah kigualzo in ah, tu in ah galkap Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte zong kicing ta ahih manin ah training lamah project kila nawn lo in ah, a omsate bangci bangin ah phungvuh in ah van le nate guanzo ding cih tawh tu laitak a kikalsuan ahih manin ah 1 million project sunga hong kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in ah, hong kihel nai lote zong manlang thei thei in ah hong kihel un. Tu laitakin ah Zogam phuh nadingin ah nakpi takin ah nang panpihna, nang huhna pen kilunggulh mahmah hi cih a masa in ah hong gen nuam ing in. Tua ahih manin ah i 1 million project zong man dekdek ta ahih manin ah i ZNV ah zong a lut nai lo peuhmah hong lut un la, zan ni in zong leitung bup ZNV meeting pi kimuhkhopna kinei in ah, thang a huai le lawphuai takin ah hunte kizang thei hi cih a tomno in ah tua khat zong gen nuam ing in. Tua bek tham lo in ah March kha ni 1 ni a kihong ding lucky draw zong lei nai lote le hong zuakpih nai lote in ah na na contact sak un la, hih lai-ah fundraising committee member te tungah huhna, na na panpihna na na lakpih un la, na na zuakpih un la, na na leipih un cih zong hih lai mun panin ah zahtakna tawh hong cial phapha ung ei guai. Tua hi in ah, tu laitakin ah den a chairman pa cih mah bangin ah Zogam na vei a, Zogam galkapte huhna panpihna na piak nop le pen ZPCC manlang takin ah hong pia le uh cin ah direct in ah, lamkim lampam nawk nawn lo in ah direct in ah Zogam galkapte kihuh kipia hi maw. Tua khat pen mipite na i theih mahmah ding nakpi takin ah lunggulh hi hang. Tuni dong Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkapte kha sim a, a na kivak hi in ah, amau i zatui zaha man a kipan in ah tuni dong tatsat lo in ah nong piakkhiatnate uh a kizek a kizang hi. In Zomite thahat kei si e, Zogam galkapte in ah Pawi galte zo zo kei si e i cih leh ei a piakkhiatna lamah thahat nai lo i hi khan a maw cih khat a masa in ah i ngaihsut ding in ah nakpi takin ah lunggulh hang. Tua ahih manin ah hanciam in ah mapang khawm ni cih itna le veina lianpi tawh hong zawn phapha ung ei. Den a i gensa om mah bangin ah tu laitak a diakdiak in ah a dahhuai, a lungkhamhuai mahmah ci ni in ah, Tedim a dal ding a cite zong tu in ah i CNF le CNA te khutnuai ah amaute kitangsapna supply pia in ah buai mahmah lel uh maw. In tua ahih manin ah mipite pilvang mahmah ni. Zogam, Zomi paulam in ah fund zong khempeuh pen pilvang takin ah i piak ding pen tuni in ah mipite tungah tha hong pia nuam ing. A hang in ah Zogam a it taktak, Zogam a kembit taktak kua hiam cih pen mipite in ah i mitte lim takin ah khuakhai in ah, i kim i pam lungngai in ah, mite nasepnate pen i theih dih in ah nakpi takin a thupi ahih manin ah, online social media sungah minthan nopna le fan deihna tawh fan tuamtuam Zogam Zomi pau lam in ah fan kizong zihziah ahih manin ah, hihte zong pilvang takin ah, a diakin ah Zogam Tedim khuapi a kem bit, a cing bit dih a cite na leng pen i galte suak mawk ahih manin ah, nakpi takin ah pilvan hun mahmah ta hi cih tomin ah gen nuam ing in. Tu laitak thupiang pen i theihsa mah bangin ah, a beisa sungin ah Tedim la di ci-in ah hong kithawi in ah, i site, CNA, CNF te le kaihza tamte ci ni. Hong kithawi in ah, Laitui pan, Lentang pan ahi zongin ah, Tonzang lam pan ahi zongin ah, amau mun tuamtuam panin ah kikaikhawm in ah, i gensa mah bangin ah propaganda tawh Tedim la di cih thu hong lengsak in ah, tua pen a beisa a muallum hong kapna dan lian mah uh amau biuha hong zang in ah, tutungin zong a nih veina Tedim khuapi la di ci-in ah, tua kawmkal mah in ah mun tuamtuam pan hong kikaikhawm in ah, Tedim hong lut het lo in ah, Meitei gun, Tuithang Meitei gun ah hong kibusa in, tua lai panin ah Tuithang ah hong lut to in ah, Tungzang ah hong lut to in ah, ci bang dan in ah Zogam sungah hong lut to hi. Tua laitakin ah, tu laitakin ah bang thu om hiam cih leh, zani in ah Gamlai le Anlang kikal ah nasia takin ah kikapna hong om a, tua mun ah i upmawhna sangin ah i galte pen a lom a tang mah in ah, ena neih khempeuh mau tawh nungkum a dan mah in ah hong kuan mawk uh ahih manin ah, tawlkhat sung nasia takin ah kikapna le kidona hong om in ah, tua sungah Pasian hong hehpihna tawh a mi a sa i kikim het lo hangin ah, ei lam panin ah zani kikapna lian bangah a liam a na om het lo hi. Ahi zongin ah zan hal khat in ah mun khat a kikapna ah kamsiat mahmahna tawh ei lam panin ah khat liamna ngah in ah, ahi zongin ah gimsan lo in ah, zato kipuak thei in ah, Pasian hong hehpihna tawh hong dam pah ding in ah zong lametna om cih Commander in Chief in ah hong gen ahih manin ah, tua zong Pasian hong kepna, mipite in ah i thungetna le i pankhopna hangin ah i galte bangzah takin ah tam in ah galvante hoih ta leh Pasian hong kepna hi cih hong kem Pasian tungah lungdam kohna pia masa hang. Tua mah bangin ah zani Gamlai le Anlang kikal ah kikapna sungah zong nasia tak mah in ah i galte hong kuan zihziah in ah, tua sungah ei lam panin ah Pasian hong hehpihna tawh liam a bai om lo bek tham lo in ah, hun lap takin ah galte tamluatna hangin ah kihemkhia zialzial thei in ah, tuni ciang dong Pasian in ah Zogam galkapte hong kepsak hi. Tua sungah i galte ahi, den in ah Commander in Chief lam panin ah i thuzakna le hong genna uh ah, luang 10 val pen kikaplum hi cih hong gen in ah, tua pen tua sungah a dahhuai mahmah thu khat ah bang om hiam cih leh, tu nung kal sung na i gen mah bangin ah, gal mai sa mai ah gal le sa kikapna kidona hong om leh, Zomi kampau teng mah a si dih hi hang i cih i gennate hong tangtung takpi in ah, tua sungah zong a pawite taktak sangin ah Zomi kampaute mah zong na na si zaw veivei uh ahih manin ah, tua pen i lung a nuam het kei. Ahi zongin ah i gal i sa suak photphot ahih manin ah, Pasian in zong awi lo hi kha ve. In minam dang tawh pawite khawng tawh kipawl a, Zomi hong simsimte zong Pasian in ah na na awi khin khol lo hi in ah, kei bang um ing. Bang hang hiam cih leh, ei le ei sisan khat unau khat pen gal le sa banga kinei a, minam dangte kawi a, minam dangte pangbel a, i misap, i misa, i beh i phungpih, i khuapih i tuipih le do cih mawk pen Pasian muhna zong kilawm het lo ahih manin ah, tua mah zong Pasian in awi lo hi in ah lamen ing in, tua bang mah in ah ut ta kei leng in ah, ei Zomi kampaute mah zong luang tampi tak mah in ah, tutung kikapna zong hong beisan ahih manin ah, tua pen poi mahmah hi cih a tomin ah gen nuam hang in. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah galvai pen Zogam sungah nasia takin ah so ahih manin, mun tuamtuam ah a diakin ah tu laitak Tuithang khua sungah CNA, CNF le a nungzuite nasia takin ah kikaihkhop laitak hi a, tua lai-ah Zogam galkapten zong a i thei bangin ah ma kila in ah, Zogam khahsuah nawn loh nading le Zogam i kepbin zawh nading in ah nasia takin ah kipang hi cih, tua pen a tomin ah hong gen nuam ing in. Tua ahih manin ah hih ZPCC online a i hotdotna pen minthan nopna le vang le za deihna hi peuhmah lo in ah tu in ah nitak 134 a pha hi ta in ah i gam i lei i veina tawh nasepna hi. Tuni a hong kihel kha nai lote pen nong kihel mengmeng nading un ah zahtakna lianpi tawh kicial phapha hi hang. Tu laitakin ah hih online i live pong en pen mi 400 val hang in ah tua sungah a na share nai lo i om kha hiam o? Share en dih ne guai, koi dih vo, na na share sak ziahziah dih vo. Share pen 200 zong pha nai kei le kilawm sa mai ing in ah. Hih 400 val sungah a na share nai lote na na share sak ziahziah un cih a masa in ah hong thum nuam ing ei. In tua hi in tu laitak bangbang ahi zongin ah Zomite sungah i theih gige ding. Min le za deih man peuh in ah makaite muhdah huat man, panmun hazat man peuh in ah kitot kinak hun hi peuhmah lo in ah, Kawlgam tawlanzi, Nuai-U tawlanzi tawh kizui in ah bangbang ahi zongin ah i makaite i phungvuh hun, i patpih, i panpih hun hi. I gen zelsa om mah bangin ah Chief Commander khawng khuttung lum le dan a kilaih ziauziau thei hisap lo hi galkap sungah maw. Tua ahih manin ah i makai commander-te khawng i bangci diam aw hawmthawh in ah laih ziau ding cih khawng pen tu laitak Zomite sungah i buai mahmahna hi. Tua ahih manin ah ZPCC nasepna bang tua hang mah in ah pawlkhat in ah makaite a laih nop man bekbek in ah, zuau phuak in ah, ZPCC gensia in ah phunsan mawkmawk hi. Tua bang hun ding hi peuhmah lo in ah tu laitak tawlanzi hun sung ahih bang mah in ah pangkhawm a, i enemy gal kua i hiam cih pen i theih ding hi. Kawlgam bup level ah i enemy gal i cih pen Min Aung Hlaing hi. Ahi zongin ah Zogam sungah Min Aung Hlaing i cih pen om khol lo. Tu laitakin ah Tedim khazai sung bangah Tedim khuapi sung bek mah Min Aung Hlaing om. Hi in ah Min Aung Hlaing do ding paulam in ah bang hangin ah Zogam sungah mun le mual la in ah buai kei mawk hiam cih pen a ngaihsut huai mahmah. Tu laitak a PDF a kicite zong i common enemy pen ZRA ahih kei leh SAC sang banga ZRA bang a sa pawlkhat kiom mawk ahi ve Zomi thautawite sungah. Tua ahih manin ah hih pen ngaihsut huai mahmah thu ahih manin ah nakpi takin ah PDF khangno thautawite in ah common enemy pen tu laitakin ah SAC ahih manin tua SAC pen Tuithang khawng, Tungzang khawng ah om het lo ahih manin ah bang hangin ah ei Pawite CNA, CNF te khemsa in ah tu tanvei i pu i pa khang a hong khem nasa teng uh thei thei lo a tuni dongin ah amaute nungzui thapai mawk i hiam cih pen a nakpi takin ah a ngaihsut huai thu ahih manin tuni in ah diakdiakin ah PDF cih zong thupi mahmah hi, Kawlgam bup level a dingin ah a kitangsam mahmah hi. Ahi zongin ah i panna le i dinmun le i thau ngatna pen ngaihsut huai mahmah dingin ah ngaihsun ing. I thau mukin thu khen ahih manin ah tu laitakin ah numei naupang hong lau thawngsak, khua le tui a linglawngsak thau muk, bang hangin ah i thau muk Kawlgam galkapte, Min Aung Hlaing le a nungzuite, a nautangte om loh napi ah thau muk ngatin ah i khua i tui linglawngsak in ah khua le tui numei naupang lau thawngsak mawk i hiam? Tua pen nakpi takin ah khuaisian i piak huai hi. Tua ahih manin ah i gensa mah bangin ah CNF le CNA te i lunggulhna le amau i tangko khiatna VOA sung ahi zongin ah, RFA sung ahi zongin ah, news Kawlgam news tuamtuamte ah tu tung deuh a, nung deuh a hong kigenkhia. 2025 sungin ah Chin Pyine sung Kawlgam galkapte Chin Pyine sung ka siangsak ding uh hi. SAC te ka hemkha gai ding uh hi, cih pen amau tangko hi. Ahi zongin tun SAC simkha peuhmah lo, Khalkha khuapi kila peuhmah lo, Falam khuapi zong kila zo nai tuan lo. Bang hangin ah galkap om lohna, SAC om lohna ah thau muk ngatin ah Zogam sungah hong tualbial kei den i hiam? A tawpna hihte i et tak ciangin ah Zomite i kipumkhat loh man le Zomite i kipawlkhop loh man na hi zel hi. Hih pen ngaihsun lengin a nat cih takin a na hi. Tua ahih manin ah ngaihsun ni, Zomite hanciam mahmah ni. Tu laitakin ah Tuithang ah a lom a tangin ah CNA le a nokaite om in ah i Zogam galkapte om omna ah buluah di, simkhia di in ah pan a lak laitak ahi zong ahi hi in ah, ahi zongin ah amau i ngaihsutna le geelna pen Pasian i phalna a om kei leh cikmah hun in ah piang ngei lo di. Zomi sisan i cih pen, Zogam galkap i cih pen khat a om lai siah bei ngei lo di. Ahih manin ah amau i tupna le sawmna pen cikmah hun in ah piang ngei lo di. Tua ahih manin ah manlang in ah Zogam i phuhzawh nadin ah Zomite bang hangin ah mapang khawm thei lo i hiam cih pen mipite in ah ngaihsun di hi hang. Makaite kigensiat hun hi kei. Panmun khawng kilaih dia vaihawmhawm hun hi kei. Pasian hong hehpihna tawh Zogam galkap sungah tu laitakin ah Commander in Chief pen kilaih peuhmah lo bek tham lo in ah nasia takin ah tu laitakin ah pan lai in ah operation nasia takin ah a lut laitak hi. Ahi zongin ah a kilaih khat om a, tua in ah bang hiam cih leh Field Commander pen kilaih hi maw. A beisa in ah Field Commander khat hi a, tu in ah a thak experience a nei mahmah, galvai savai ah tampi tak experience a nei khat hi in ah Field Commander thakpa pen a kimuang mahmah ci ni. Ahi zongin ah Pasian mai-ah galsiamna le experience neihna pen galzawhna hi peuhmah kei in, gualzawhna le galzawhna i cih bel na khempeuh Pasian a hi zaw ahih manin ah ei ci le sa i kimuanna le ei experience neihnate a gen nuam hi peuhmah lo zaw in ah tu laitak Zogam galkapte dinmun le Eastern Command te i dinmun a gen nuam i hi hi. Tua ahih manin ah hih dinmunte le hih panmunte pen tu laitakin ah mi tampi tak propaganda khah in ah Commander in Chief hong laihsak un, Field Commander hong laihsak un ci a kipan in ah tuamtuam makaite hawmthawhna tawh thu le la, thusia lasia tampi tak om ahih manin, ahi zongin ah tua khempeuh a lunggulhna uh tangtung het lo in ah Commander in Chief zong kilaih lo, ahi zongin ah Field Commander pen kilaih hi cih tuni in ah siang takin ah hong gen nuam ing. Hih pen zuau gen zong hi lo, a man a gen ka hih manin ah nong kankuat theih nading uh, nong phunsan theih nading uh zong thu om lo hi. ZPCC nuai-ah Defence Department in ah ZRA le Eastern Command om a, thu le la a kitangsam bangin ah OB tawh meeting tu in ah a kisap hun in ah Cabinet boss te tawh zong kithuza in ah a kitangsam bangin ah kihona le kithuzakna kinei tawntung ahih manin ah tu laitak mahmah in zong Cabinet sungah boss te in ah i live sungah hong en in ah tha hong pia mahmah uh hi. Zuau hi leh amaute mai-ah ken thuman lopi gen ngam lo di. Tua ahih manin ah hihte pawl pen thuman ahih manin ah gen ngam hi. In tua ahih manin ah ZPCC fundraising zonna sungah direct in ah Eastern Command te kitangsapna bangbang in ah khasim in ah zatui haman dia kipan in ah a nek a dawn dia a silh a ten uniform a kipan in ah kihanciam in ah kikhak bek tham lo in ah ZPCC fundraising mah ahi Zogam sungah a diakin ah gamdang ate sangin ah Zogam sung ate thahat zaw in ah amau nasia takin ah van le nate hanciam in ah tampi tak zong lei zo khin. Tua bek tham lo in ah a kicing lo van le nate zong phualpi panin ah a kitangsam bangin ah amau zong hong en in ah hong panpih uh. Bang mun ah thanem a, bang mun ah thahat lo hiam cihte hong en in ah a kisam bangin ah phualpite in zong hu hi. Tua lo a gen ding dang om lo hi. Tua ahih manin ah Zomite i kalsuan dan le Zogam movement, Zogam Charter siksakna kalsuanna ah policy institution lian tak le limci taka kikalsuan ahih manin ah hih nasepna pen cikmah hun in ah Zogam i phuh zawh masiah mite gensiatna, mite kosiatna le mite i simmawhna tawh a bei ding zong hi peuhmah lo in ah Pasian in ah minam sungah thupha a piak sathau a nilh makaite phungvuh in ah a kipanpih nasepna hi a, Pasian thu tawh zong kituak in ah, Lai Siangtho tawh zong kituak in ah, tu laitakin ah gensiat kosiatna i thuak a batte hangin ah a sawt lo in ah i lungtup ahi Zogam kiphut zo di, Zogam state kingah zo di ci pen i lametna le i deih ahi hi. Tu lianin zong galkap lam panin ah, Zogam galkapte tung panin ah message hong lut lianin ah hong simpak ning ei. Tu laitakin ah zong Tuithang lei, Tuithang lei, Meitei gun Tuithang lei ah zong CNA te nasia takin ah a liam a bai li le nga kipuaksuk maw. Nasia mahmah, gim mahmah unteh cih tu laitak taden kingah ei. Tu lianin ah Zogam galkapte tung panin ah, hi-in ah, tua ahih manin ah Pasian in ah Zomite hong nusia peuhmah lo, thuman lo a, zawhthawh thu tawh Zogam hong la nuamte mai-ah Pasian in ah tuni ciang hong kep mah bangin ah mailam ah zong hong kemsuak ding hi cih mipi lam panin ah lungkia het kei ni. Tu laitakin ah mi pawlkhat in comment khawng ah bang hangin ah Tonzang la nai lo, ahi zongin ah thu le la tam mahmah in, i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Chin Pyine sungah thautawi khempeuh in ah zeta le a do huan hi maw, tua na tel leu cin. Zeta le a do huan, Chin Pyine sunga thautawi group a kici khempeuh in ah tu laitakin ah Eastern Command a na do huan hi mawk hi. Tua ahih manin ah i gal i sate pen neu het lo, lian mahmah, tam mahmah. Ahi zongin ah hih gal khempeuh pen thuman lo nasepna, mite huang kek a, na inn mun na lo gam sungah nang phalna om lo pi a huang kek a nasepna ahih manin ah, hih thuman lo nasepna pen cikmah in ah gualzo ngei lo ding hi cih pen um ngiat ding hi hang, pangkhawm ngiat ding hi hang. Indan ciangin ah a kisapa le thugenna nei to lai ni in ah, tu in ah la lamah mataw, sauvei lo le zong mipi kicim thei ciangin ah, tu mahmah in zong galkapte tawh kithuzakna, kizopna, connection om mah ahih manin ah a kisam bangin ah den ciang zong pulak ding a om laite zom to lai ni. Tu in ah la ahi zongin ah chairman pa hun tomno khat ap kik phot ni ei. Lungdam mahmah ing ei. Den ciangin ah kimu kik ni ei. Lungdam ei, Pu Thawng Zam, lungdam ei, zak nop ei. Zogam thu, top news. Tu laitak i zak manin ah, Zomi Live panin ah hong en khempeuh in ah, tu laitak hong kigen mah bangin ah, Kawlgam bup suahtak nading ahih leh i mun ciat ah diktakin i om phot kul a, i mun le i mual ciat ah i om kei leh cikmah hun in ah Kawlgam suahtakna piang ngei lo ding. Chin State bup kilemna zong piang ngei lo ding. Tua i galte, CNA te idea, Chin State bup uk ding, galkap teng la ding a cih khit ciang kua hong uk ding? Tuni a na kipawlpih a uino teng zong hong uk ding hi cih pen khat in ah a policy na tel kul hi. Tua ahih manin a policy tel lopi in ah tuni in ah kipawl lunglung lo ding hi hang. Tua ahih manin amau i tatzia pen kum 20 planning, kum 30 planning tawh a paisa ahih manin cikmah hun in ah hong dual ngei lo ding hi. Tua ahih manin Zeta le Eastern Command lau lo mahmah uh ahih manin Tedim ah SAC om napi in ah amtai toh khau in ah Tungzang lam, Tuithang lam ah tu laitakin ah lom a tangin om cih thu i muh dan, i zak dan hi. Social media ah a omna kheng in ah tu laitakin Zomi adinga mapang Zeta le Eastern Command a va do toh pen, tua pen SAC a hiam cih pen tuni in ah nang ngaihsutna khentel in. Na khentelh thei, i khentelh theih kei zenzen leh bel tua bel cih theihna om lo. Ahi zongin Zeta le Eastern Command SAC maw, SAC do dinga kuante in ah Zeta le Eastern Command om omna bang hang do hiam cih pen tuni in ah ei le ei dotna khuaisen i kipiak ding thupi ei. Den ciang in ah zong top news, Zogam thuthang hi ta leh a tuamtuam hong pai lai ding ahih manin ah share, comment na piaksak lai dih vo guai, tawm pian ei. Melhoih Zomite, thudik Zomite, thuman Zomite, itna nei Zomite. Ke, tak kheh, star hong piaksak khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. Na sim ing ei star, tua ciang comment hong piaksak, tua ciang in ah comment hoih nono hong piaksak. Tu laitak Pasian tanu Kim Boih cih bang ahi zongin tu laitak hi lua ei, hiah hong piaksak hi lua ei, Zogam sungah Zomite thuneih nading hi lo maw? Bang hangin Zogam sungah SAC om lopi hong kuan den uh ahi hiam? Hi lua ei, hi lua ei, comment zong na sim zelzel ing ei. Kawlgam bup suahtak nading i deih leh ei le CNF zong i kilem kul. Ei i kilem kei limlim le i gam a hong kuan lai, hong kuan lai masiah pen ZRA Eastern Command in ah a movement pen khah lo ding. CNF in zong a movement khah lo ding. Tua ahih manin i kido veve kul ding hi. Tua ahih manin hih a movement tel lopi in ah i galte tawh an kawng um kha kei ni cih pen khatvei kianthawn a ngei. Itna, Zogam ngaihna hoihtakin ah ngai dih ni ei guai. Na bil uh na phah unla, na bil ngaihnate uh zong hoihtakin ah na siangsak unla, lungsim mah pia zen in ah i gam ngaihna la khatvei ngai hi dih, ngai phot dih ni ei. Share zong, comment zong na piaksak vo guai. 450, 500 peuhmah tungsak ding maw guai. Live a en peuhmah 400 val hi kei in ah i share pen bangmah zah tung lo cih pen tuni in ah i movement pen mite kipawl thei le ei bang hang kipawl thei lo ding. Tua ahih man kipawl theih sawm ding hiang. I sumdonte pen direct in ZRA Eastern Command i puak ngeingei leh tuni in ah i lungtupna tui bang tung ding hi ei guai. La ngai phot ni ei guai la. La na ngai ciat vo leh gam itna la, gam ngaih la ngai phot ni ei. Seino zatamte lungin gel ni, i gam singdang luah ding na phalna hiam? Kum sang zatam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn mangnote din hal lungciam ni. Seino zatamte lungin gel ni, i gam singdang luah ding na phalna hiam? Kum sang zatam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn mangnote din hal lungciam ni. Zogam na kap a aw ci ciang kha hi. Zogam ka min mawta ken hong it pen hi. Singtang in khua bang luah ding pal thei kei ve. Ka sisan lum a luan laite. Ka sisan lum a luan laite. Hey, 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 hey. Rhythm Rick is on the beat, boy. Our motherland is bleeding and we need an ambulance. 'Cause the land I love is dying and I'm talking to my fans. Yo, let me see your hands and support for the struggle. Please shut your mouth if you ain't gonna hustle. Man, I'm shedding tears for my brother's sacrifices. I just wanna right the wrongs, but I know I'm not righteous. ZOMI till I die, I don't need advices. I love Kuki, Zomi, Hmar and Mizo, I'm not biased. Long as I got the Zomi blood flowing inside of me, I will keep on fighting the cause, never giving the land to the enemies. If you want a problem, I'ma give it out for free. 'Cause your heart don't feel the reality, your eyes can clearly see. Get it? Tell me where my brothers at, where my brothers at. So what if we disagree? I still got my brothers back. Now the graveyard is full, I just want my brothers back. You may hate what I'm saying, but I'm standing on the fact. Rhythmic, rhythmic. Mim bang ka pianna Zogam nuam, melhonnate luah din i phal lo e. Tangngal liangin git bang hong din, ka tawi kawl ciang gia bang zul ing e. Kulsin tangsa laizom teng aw, lungliap lo aw, git bang hong din, sianhuai nai in, tang bang dam ung, tang bang dam ung e. Zogam a kap a aw ci ciang kha hi. Zogam ka min mawta ken hong it pen hi. Singtang in khua bang luah din pal thei kei ve. Ka sisan lum a luan laite. Ka sisan lum a luan laite. Zak nop ei guai, zak nop hia guai, na lam phial nai vua le na ngaih kawm un. Na khut khawng un ei cihcih mai nai vua le. Zak nop ei guai, zak nop ei, zak nop i sa hia guai. Zak nop i sa hia maw, mipite comment khawng hong pia suk dih vo. Mailamah la hoih nono hong beh lai ding hi ciang inah maw. Inah i lasate a zong gam itna gam ngaihna la ahih manin amau official YouTube te zong subscribe piaksak inah tha pia ni ei. I ngaih mah bangin amaute zong tha pia ni ei. Ngaih nop ei guai, tua ahih manin tuni inah i fundraising tawh kisai i ticket te hi taleh zong mun tuamtuam ah tung khin bang i gen zel mah bangin hong zuaksakte khempeuh zong lungdam. Koikoi ah a tuntunna kikhawng khin mang pian hileh kilawm inah hong tung ding, March kha ah kihong ding ahih manin tam lo a cian omna munte ah tha kipia inah i Zogam phuh nading inah khat le khat tha san khawm inah i ticket te zong lei ciat inah beisak ni cih khat vei tha san khawm a ngei. Tua ciang star hong piate hi taleh, hih lai munah comment hong piate, share hong piaksakte lungdam i kikoh tangtang mah bang inah i Zomi movement tuni inah i kalsuanna, Zomite inah khat veivei ZPCC cih ciang inah tel lo inah ZPCC i a movement a thu khempeuh i tel kei leh a paizia pen a ZPCC cih ziau tawh a thu pen kipom thei lo ding. Ahi zong a policy, a kalsuanpih, a movement, Zogam phuh nadingah a movement bang hiam cih pen a thu kan ding inah i tel takteh tuni inah i gam a dia na sem khawm thei pan ding hi hang cih khat vei kihanthawn a ngei. Pawlkhatte inah a thu a la la tel lo, a ZPCC tua ci a cih ziau, a ZPCC tua a mi, a ZPCC lawh ziau tawh a sunga thu i kalsuanpih, i thukhun, i thumeilet, i policy te khempeuh lah tel tuan lo, i tel lohpi pen khat veivei kimazang thei lo. Tua ahih manin ah Zogam phuh nadingah i Zogam Charter siksan a, i gamvai madawk dingah a na hong sem ZPCC makaite taleh, ZPCC policy le kalsuanna, ZRA Eastern Command hi taleh, Zogam sungah, Myanmar gam sungah, Myanmar level a Zomi minam party i neih ZNC, ZCD tu inah bel thu tuamtuam om mah taleh, hihte inah Zomi movement pen kum 35, kum 40 huam sung bang tua thau tawi a i kipeipei Zogam ZRA Eastern Command do kei i cih kawmkal sungah tuni inah i makaite pen galkap i thau muk mai-ah a na kikham ngamte uh ahih manin tuate i theihtel ding thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah sum hong piate zong lungdam, comment ah thu hoih la hoih hong piate zong lungdam. Tua ahih manin ah i jail ah na khak unla, direct in ah zong kikhak thei maw, pek khat, pek nih, pek thum, pek li nang i piak zawh zahzah Zogam phuh nading inah tuni inah i Zogam ah i galkapte hi taleh, i mipih sapihte inah tuni inah nang panpihna kisam, kei panpihna kisam ahih manin tuni inah mapang khawm ciat ni cih khat vei kihanthawn a ngei. Hi henla tu inah thuthang tuamtuam a om lai leh ahih kei leh zong tu inah tu laitak a ZPCC sungah maw taw i maban ahi zongin i fundraising te i sum zonna hi taleh, tua sum kidong tuamtuamte hi taleh a tun mengmeng nading cih phial ahi zong, direct in a tunna ci ahi zong gen nop bangbang Pu Thawng Zam inah a hun amah a pia kik hi ni hang ei le. Pu Thawng Zam, nang hong lau le. Tak kheh. Nang aw mah za nuam ngaungau ve. Mel hoih Pu Thawng Zam. Mel hoih Pu Thawng Zam aw mah za nuam ngaungau ve. Live hong kah pah hanan sam ve. Nang nong kah te. Lungdam ei, lungdam ei, Chairman Pu. Na sia ei, na sia ei. Khai le, tak kheh Zomi mah cici leng nuam ei guai. Khai, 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 khai. Zai tha san khawm ve ni, bangci liang Zomite. Mi 400 bang om inah. Bangci 1 million project vek a upna kamciam hong gelhkhia om lo ding maw guaite. Na sa lua ing. Hih bang tawh i Zogam phut zo mawk ding maw? Kai lo vak. I la pen la thak hi inah zaknop sa mahmah ingin mipi in zong tha ngah mahmah inah. Tua ahih teh request a nei nuam i om a leh star 5000 tawh request a nei nuam peuhpeuh inah star 5000 tawh request kipia thei ei maw? Hi luai, hi luai, zaknop ei. La khat vei ngai kik nuam ngai taktak ing ei a ci. Kimboih Pasian tanu. Na favorite la ci na hih teh bangci star 5000 tawh request diam uh. Pu Hau Mung mel hoih la hong dawk zo kei inah, Pu Thawng Zam mah kilikhuai tangtang inah. Kei zong ka kihepkhiat mel Pu Thawng Zam mah in hong gen hiauhiau, aw mah za nuam ngaungau dan uh ei. Koi, sial na piaksak ziahziah vo le. Hi la request a pia nuam peuhmah star 5000 tawh kipia thei ei guai. Comment ah tawmkhat en suk dih ni ei. In Zogam thuthang zong pawlkhat den ai gen nai lo om lai in maw. In tua khat gen nuam lai hang in ah star hong pia un la. I la hong kihonsak kik dih ei, star 5000 hong pia peuhpeuh amah leh. Mi khat in 5000 hong piak nak leh dawng nih dawng thum, thum vei zong a kihonsak dih maw. Tua khat mipi lam panin ah thasanna en khawm dih ni ei, comment hong pia dih vo, hehpihna tawh. A na share sak nai lote zong na na share sak lai vo guai. Zogam phuh nadih buang in ah, an nek khat nek nih tang sum ngam buang lo dih hiam o. Nuntakna kham a Zogam galkapte a diang ziahziah hi ven. Tulaitak bangin ah dammawh khat, damlo khat a kinei suak in. Tua pen i lungnuam het kei na hi zongin ah Pasian hong kepna tawh gimsan lo in ah, cidam in ah, a sawt lo in ah, zato pan hong tuak kik dih. Cih pen taden kawng, good news. Hi in ah, gal laksa lak hi mawk a ni man ah, zong a kisi thei, zong a kiliam thei lua hi. Ahi zongin ah tuate lakah Pasian in tuni ciangciang galte bangzah takin ah tam ta leh Pasian in ah i Zogam galkapte hong kepsak. Ahih manin ah eite hong nusia lo, i biak Pasian pen nakpi takin ah lungdam ko hang ei. Tua hi in ah i la thak guai bangci request om lo dih maw. Star 5000 tawh. I mah vo mi 400 bang hi ve guai. Kim Hoih Pasian tanu bangci, kaka piang te pawl e. Milena pawl koi ah. Kong Muante, hong gen bang ei, hong ding kha to dih vo. Comment nong at kei ua le lah i thu mai zop mai kul ve maw. La kingai kha nawn lo dih suak ve. Comment a en theite nong etpih dih vo. Esther, no lam pawl khong a kimu hiam o. Comment ah star 5000 tawh la request a om hiam o. Na na etpih dih vo. Na en gige ngei guai. Mi 400. Na na sak vo, na na sak vo. A om hun hun in ah. USA gam sung om sam lo maw guai. Om ding hi ve aw. Star 5000 i cih pen a sum in a bangzah tung hia? Chairman Pu. Zogam tangthu mah za nuam ing ci ei, star 500 hong pia ei, tua zong lah hi zel ei va taw. Ka laisai en lai dih ni, en lai dih ni. Kinawl mahmah ei, kinawl mahmah ei. Ka laisai hi lai a, Jacob tungin a 3000 discount ahih leh hanciam ding ci lian ve, bang ci dia Chairman Pu. Kinawl mahmah ei, kinawl mahmah ei. Thop. 5000 mah hi photphot le hoih dih vaw, Zomi hi zah laka mi 400 val, 400 val in ah. 5000 tawh la dawng khat request ngam lo cih pen star pen bangzah tung dia. I om vat minute 5 sungah i om vat kei le bel Jacob in ngah kha thei vak kei, a kam phat mahmah leh. In, ahi zongin ah hong piak lian mateng bel honsak lo leuleu dih maw. Ci dan hi guai, 5000 om kei a leh tu laitak star 3000 tawh request khat a om photphot suak ei. Kim Boih Pasian tanu. Jacob tungin ah 3000 tawh hong dek ve, bangci dia i pia diam uh. Kei tua lo. A dang ut zaw ve ngaw ci lai lai, a dang na ut gen pah ve leh. Koi dih vo hi i la khat vei ngai nuam kik photphot hangin ah, hi lai ah 3000 tawh kidek hi photphot in ah discount i pia zo diam. 200 hong lut bei, kei, oh, kei, i le. Nawl peuhmah ei, nawl peuhmah ei, 5000, 3000, 3000 tungah kah deuh om le lah. Star 5000 pen dollar 100 kim ai dia ci ei hi lai ah. Ai dia, bangzah lian tung ei ta. A theite hong gen pak dih vo guai. Kim Boih Pasian tanute khawng mah hong phulam kha to leu, mipi in tha ngah sei ve. Ei na leng. I mai hong taisak pah siusiau hi ve. Koi dih vo, Jacob tunga dem a i om kei a le Jacob tunga pen hong thun nak a le lai hon loh phamawh vak in ah. I la vai tawm khat hih phot dih ni guai. Koi, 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 koi. Na kisin to dih vo. Comment, comment, comment bangci, comment bangci. 100, oh, 100 kim ahih leh bel 6400 bang tungin ci ei, 100 kim suak ve. Oh. Star 5000 pen dollar 100 zong tung zo kei maw kei guai. Na het kei ei. Hong hanciam dih vo, star 5000. Dollar 100 tung zo lo. 90 kim hi va kei. Ka laih, ka laih, hih lai-ah 50. PS Munggual nam 50 ci. Nop pan pan ei, guai, nop pan pan ei. Hi nau maw, star 2200 hong pia om. Tua hi leh minute 2 bekbek hong lai ni na, 5000 i muh kei leh la Jacob tungah i piak mah kul mai ve maw, request. Hello, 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 bangci. Tak khe Zomi, kai sai star bek hong pia dih vo. Dollar 100 pha zo kei ei, star 5000 i cih pen maw. 90. 90 khawng hi. Gilvah takin ah US khawng ah i lup bilbial hangin ah i Zogam galkapte pen singnuai gammual ah thosi thovai lakah maw, guahtui khuadam lakah galnang sanang in ah a om zihziau hi in ah amaute panpih na ding ngei guai. I mawk ahih manin ah upna kamciam 1 million project zong hehpihna tawh Zogam a dingin ah na lungsim hong kilawh leh upna kamciam hong gelhkhia dih vo. In gehtehna in ah comment khawng ah zong nong piak nop sese kei ua leh i zel ah maw, ZHRO Zogam ah hong thun ziau leu cin ah a man hi lel ei maw. In makaite khat peuhpeuh message hong khak ziau leu cin ah tua zong mipi theih sese kul lo in ah a lunggulh thei om ahih manin ah ci khat hi ei. Kai le, ka lai sai. Jacob tunga comment nen lai dih ni ei, amah bangci 3000 mah hong thun nai hiam, hong thun na le bel la i honsak kik lo phamawh va kei guai, a dang a dem diam lo maw. Na sa luai ngei. An ne khin maw Zomi. Khei, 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 kha. Zogam galkap, zeta le lo buang thau tawi khempeuh Zomite gal cih a thei zo lo. A thu kah, a khua kah, bang khat bek om vak ci ei, khauh pai ei hi zong, hi lua ei. Tu laitak pen Zogam sungah, Chin Pyine sungah thau tawi khempeuh ci leng a kikhial lo dih. I gal hong suak mawk in a maw. Tua ahih manin a Zomite nasia taka i pankhop kei leh i Zogam phuthak mawk ni ei. Tua ahih manin a dahuai mahmah in a hanciam mahmah ni ei. In tua hi in a comment na en kawm lai nung in a bang bai zong in a tua huhna i ngette ahi zong in a gam le lei a ne dia nasepnate pen veina tawh Zogam galkapte thapiakna hi in a Zogam movement, Zomi movement zong ZPCC nasepna ahi zong in a Zogam Charter 6 a na kalsuanna ah nasepna a kizang to a kizek to ahih manin a hong piakhiate tung nakpi takin a lungdam in a tua mah bangin a Aw, hih lai-ah Kim Boih Pasian tunu in a star lei lai, ha ha, ci ei, them vei ci ei, kai sai, ngak lo dih, ngak lo dih, ngak lo dih, hi ta ngial ei. In tu laitakin a i ngak kawmkawm in a latest pen bang om hiam? Amen, amen, amen. Tuilang panin a Tedim khuapi Dalnung a cite pickup truck khat tawh galkap hon khat tawh tuaksuk in a gun ah CNA le CNF te nungthuap in a kitangsam bang uh a huh ding in a an lang, Tuilang panin a tuaksuk cih khawng zong thu latest kiza maw. Tua bek tham lo in a tu laitak den in a den mahmah thupiang hi in a Tuithang lei mah a zong CNA te a liam a baite mawtaw in a puasuk in a khualzin gamvakte muhna ah li pan a tungsiah nak liam mahmah uh cih tua khat zong latest mahmah ei, den deuh a makai galkapte tung pan a kiza hi in a bangbang ahi zongin a mite sihna manna pen nuam hang i cih pah sam lo hangin a i galte hong suak photphot mawk ahih teh Pasian in a hong ompihna kilang maw. In thuman lopi a mi gam mi lei i mun i mual huangkek gamgi kekte pen thupha hong sang het lo dih uh. Hi na kisapa le zong a nuntakna hong beibei lel hi. Tua ahih manin ah Pasian in zong Lai Siangtho paunak Lai Siangtho sung khawngah gamgi na khin kei un maw, gisuang na khin kei un ci-in ah mun tampi takah Lai Siangtho sungah om ahih manin tuni-in ah Zomite in ah gisuang a kikhin hi lo-in ah CNF le a nokaite in ah gisuang hong khin in ah ei mun ei gamah hong luh ahih manin tua pen gisuang a khin uh hi a, Lai Siangtho tawh kituak het lo gamtatna ahih manin ah thupha sanna ding om peuhmah lo-in ah ni khat ni ciangin ah a buk a bak in ah beimang lel ding cih pen i upna hi. Tua ahih manin ah tua hun hong tun ma-in ah Zomite manlang takin ah pangkhawm ni, i Zogam hukhawm ni, kemkhawm ni. Tu laitakin ah zong Tuithang khua sungah nasia takin ah kikaikhawm in ah gal pan lai-in Letnet pen siang gen mahmah ni ci leng galvan pen drone kapna na leng nei maw kei i galten maw, tua zah khop guai hong gen ta mai ing ei. In i galte thahatna maw, tua zah khop hi ei. In drone bang pen bel a kapkhiatna na nei maw kei, en a drone nei zo nai lo in a ka lai sai. Hih lai-ah khutbetna na pia dih vo. Kim Boih Pasian tanu in a 5000 hong thun pen mai. La request na in a ka lai sai. Ka lai sai. Ai zong in a lai pai zong in a na piaksak ziazia vo guai, nuam lua, nuam lua, nuam lua. Zomi thupha, minam thupha. Amah in ngah ngiat hen o. Ya mawk peuhmah. Jacob tung bel a gual lel suak phot phot in a bang bai zong in a Kim Boih Pasian tanu in a star 5000 tawh request la den a i la hong request hi mawk in. A duai ah Jacob tung in zong 5000 hong ci suk leuleu ve. Heu. Ci vei mah hon. Come on. Dei ta, koi ci dei ta. Nuam ei, nuam ei. Koi ci vat ta leuleu. Pasian tanu le Jacob tung Zomi movement. Nuam ei. Tu laitak maw. Ei. Nuam ei. Ei, a dang hong om pet, hong om pet mah ding a pian veng e. Thang a ngei, thang a ngei. Ei, hong om pet mah ding a guai. 6000, 7000 hong hi to pet mah ding a ia. Dip ko simsim ve. A dang hong om le lawm gen tuk mah bel kinawl mahmah ve. Live khong na piaksak ziahziah dih vo guai. Bang guai. Lungdam ei, lungdam ei. Live khong ci khit ciang a val gen lai leng lah papi mawk hang in a hong hi thei nawn kei vak in a live khong like khong na na piaksak ziahziah dih vo. Ka lai sai thang a lua hang ei. Aw, tua i le lah phamawh kei ei, Kim Boih in a kei a bel la hi kei in a kong piak limlim hi ci ei. In bang bai zong in a Jacob tung in a star 5000 tawh la dawng khat hong ngen kik suak in den a i la pen bang bai zong in a tua pen i hon kik loh phamawh va kei guai, thang a mahmah hang ei. He, he, in a, he, la deih bangbang ngah ai zong in a, hi thei le bel download phot kul in maw, i hon dih late in mai lamah gentehna bang zing ciang a i live ah na deih om a le star 5000 tawh la dawng khat ki request thei ai zong in a hong gen khol leu cin maw. Minute 20 hal bang hi leh kingah lel va kei. In media te na ana download na dih uh maw. In tua khat hi, hi lai ah. Media te na lem dia. Media te na. Tua khat a lem le pa hi uh ngei. Media te na lem le na download. Kingah in a ai zong in a minute 10 pan 20 ciang hong ngah kul thei maw. Tua in a ka le star 5000 tawh nong ngetna ka le pen nong kihonsak lo dih hi ei. Gual lel tuan lo ve, Jacob tung le Kim Boih tungah lungdam hang ei, hi luai, hi luai, lungdam ngaungau hang ei, guai. Hih bang dan a i pankhopnate i muh ciangin ah ei dangtak liang a mata a awngawngte zong tha ngah mahmah sa phiang ei maw. Nakpi takin a nuam hangin ah la ngai photphot dih ni. He, media te na hehpihna tawh Jacob tungin ah, tena i la pen star 5000 tawh request hong ngen suak ahih manin ah honsak hamtang dih ni guai, nakpi takin ah lungdam hang ei. Khutbetna pia in ah i la ngaikhawm ni aw. In la i ngaih tak ciangin ah, a music bek hi lo in ah a thu, a lamal, a laimal mata pen limtakin ah ngai leng in ah Zomite, bangci dia maw, lamal, lakam maw, paunak cih khawng a kihel suk mang hi in ah thuk mahmah in ah in limtakin ah ngai ni. Tak ciangin ah, 400 phakna ah, a share pen 300 lian pha hang in ah 100 in share nai ka ngei. Tua pen mipite a share nai lote nan a share sak vu. Tua Zogam nasepna ah, Zomi minam nasepna ah a manpha mahmah. Share khutme khat tawh kuih phei ziau ahi hangin ah i nasepna a thupi mahmah khat hi ei maw. Tua khat nan a share sak un la, tu in ah la ngaikhawm dih in ah bildawh tek dih ni ei le maw. Takkhe Zomi ci in ah la ngai ni. Seino zatamte lungin gel ni. I gam singdang luah ding na phal na hiam? Kum sang za tam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn mawngnote din hal lungciam ni. Seino za tamte lungin gel ni. I gam singdang lua ding na phal na hiam? Kum sang za tam kivei zong i gam na kap hi lai diam? Khangsawn mawngnote din hal lungciam ni. Zogam na kap a aw ci ciang ka hi. Zogam ka min mawta ken hong it pen hi. Singtang in khua bang lua din phal thei kei ve. Ka sisan lum a luang laite. Ka sisan lum a luang laite. Hey, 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 hey. Rhythm is on the beat, boy. Our motherland is bleeding and we need an ambulance. 'Cause the land I love is dying and I'm talking to my fans. So let me see your hands and support for the struggle. Please shut your mouth if you ain't gonna hustle. Man, I'm shedding tears for my brother's sacrifices. I just wanna right the wrongs, but I know I'm not righteous. ZOMI till I die, I don't need advices. I love Kuki Zomi more than Mizo, I'm not biased. Long as I got the Zomi blood flowing inside of me, I will keep on fighting the cause, never giving the land to the enemies. If you want a problem, I'ma give it out for free. 'Cause your heart don't feel the reality, your eyes can clearly see. Get it? Tell me where my brothers at, where my brothers at. So what if we disagree? I still got my brothers back. Now the graveyard is full, I just want my brothers back. You may hate what I'm saying, but I'm standing on the fact. Rhythmic, rhythmic. Mim bang ka pianna Zogam nuam, melhon mate luah din i phal lo e. Tangngal liang in git bang hong dim, ka tawi kawl ciang bia bang zun ing e. Kulsin tangsa lai zong teng aw, lungliap lo aw, git bang hong dim, sianhuai nai in, tang bang dam ung, tang bang dam ung e. Zogam na kap a aw ci ciang ka hi. Zogam ka min mawta ken hong it pen hi. Singtang in khua bang lua din phal thei kei ve. Ka sisan lum a luang laite. Ka sisan lum a luang laite. Hello, hello, hello. Nasa luai guai. Neihval lamval hi lo in ah, gam le lei in a veina tawh request hong bawlsak Pu Jacob tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua mah bangin ah a nuai-ah Zomite sungah nupi lakah i angtanpih mahmah, Zomi a it a vei, neihman lamman hi peuhmah lo in ah tamveipi tak hong pia khin ahi. I pi ci dih hiam, i nu ci dih hiam, Kim Boih Pasian tanu in zong la style 5000 tawh hong request ahih manin ah ama zong tu in ah a kizom in ah honsak nuam pah hang in ah, nasia takin ah a share nai lote na na share sak un la, like le comment a kipanin ah la pah hi zongin ah nasia takin ah na piaksak vo. Tua khat a kizom in ah media lam pan hong sepsak nading un ah zahtakna tawh media te cial ni in. Tu in ah Pasian tanu Kim Boih la muak ziazia ni. Khutbetna na piaksak ziazia vo. Kim Boih Pasian tanu thupi lua ci ei. Nim bang pianna Zogam nuam, pupate khuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zovon tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah zo lawkta, Thang Ho Lian Do Ho lungtuak, Silpak Nam Cinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zovon tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum veh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna siamna neih le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sak min kilawhna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei ni bang hong tangpi ni, lunglau lo aw. Zogam hui khi lang hiauhiau, Zolengte khuan ciaiciaina, Ngeisok pakte palu ne, etlawm phui tong pak silsial, sinci palci paluna, Zogam lei nim dildial le, piangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zovon tawi lia le tangten zong Zogam zuan kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaiciai. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zovon tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum veh Zogam lei, zai tha san hal lungciam ni, pilna siamna nei Hello, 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 hello. Khoi, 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 khoi. Zak nop i sa hiam aw guai, Kimboih Pasian tanu Latel. Na sia sa luai ngei ken. Zogam zun ding ah kua hong kuan diam a ci mah bangin ah, singta vontawi hong kuan lo ding. Tuni-in ah Zogam, Zomi bek mah Zogam a puah zut ding ah, Zomite bek mah hong kuan ding hi mawk ahih manin ah, tuni-in ah i gam i lei a puah khawm, a zun khawm ding ah Topa'n Zomite thupha hong pia hen aw. In tuni nakpi takin ah lungdam hang in, den a i gensa teng tawm khat gen kik leng in ah, mi zong hong kibelaplap leh a nanung lam a ten i tel loh khak ding cih deihsakna tawh, a diakin ah tu laitak i theihsa mah bangin ah, nungkum a CNF le CNA te gal hong kuan dan lian mah un ah, tu tungin zong a nih veina galpi hong kuan uh hi a, Tedim khuapi la ding paulam in ah mipi tungah propaganda khah in ah, ahi zongin ah Tedim khuapi hong la peuhmah sawm lo in ah, Tedim khuapi tengteng cih thadah galkapte om het lohna Tuithang ah hong lut in ah, tu laitakin ah Tuithang ah kibusa in ah, tua bek tham lo in ah Tuilang, Anlang, Tungzang ahi zongin ah, Phaiza, Gosing ah, Singlei ah cih dan ahi zongin ah, mun tuamtuam ah Tedim lam thau ngat het lo in ah, Zogam sung thau mu ngat in ah, Zogam galkapte om omna thau mu ngat in ah, tu laitakin ah Zogam sungah om hi cih a masa in ah gen nuam hang in. Tua ahih manin ah hih zah khop in ah i gam i lei hong deihsak, hong deihpih, hong haza CNF le a nokaite pen tu laitakin ah i gal lian pen Zomite ding ah hong suak hi. Nuai u Tawlanzi paulam in ah Kawlgam galkapte dokhia ding a kipan khempeuh, Zomi sungah thau tawi nengneng khempeuh zong tu laitakin ah thau muk uh Zomite tungah hong ngat mawk ahih manin ah, tua pen i dah mahmahna le i lungnop het lohna mipi in ah i theih ding a masa in ah pulak nuam hang in. Tua kawmkal mah in ah zani zanhal in ah nasia takin ah gamlai Anlang kikal ahi zongin ah, mun tuamtuam ah, mun nih mun thum ah kikapna nasia takin ah om in ah, zan a kikapna lian ah Pasian hong kepna tawh i Zogam galkapte a liam a bai a siam bang om het lo in ah Pasian in hong kepsak ci-in ah zong den in ah gen khin hang in. Tua bang mah in ah i gal lamte ahih leh CNF le CNA te a nungzuite pen luang 10 val bang nuntakna hong bei bek tham lo in ah, den mahmah in zong Tuithang gun lei bangah mawtaw khat tawh a liam a baite kipuasuk cih pen khualzin gapvakte muhna panin ah hong kigen ahih manin ah, tua bang danin ah i galte i cih ni om hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah tu laitakin ah i galte pen nak tam lua mahmah uh. Ei lam panin ah amau zah in ah kithahat lo bek tham lo in ah, letnet bang zong tu laitak a van a tuithe i cih mah tawh, leng ceuceute tawh, drone te bang tawh zong amau pen en a drone ciang nei in ah, amau pen a kapkhiatna na dongah na na nei mawk uh maw. Tua zah khop in ah thahat uh. In mihing lam panin ah gal le sa vai ah, letnette ah mah tawh kikim het lo bek tham lo in ah, a mi a sa mahmah zong ei zah nih ei zah thum hong kuan uh hi mawk ahih manin ah, Zogam galkapte ding ah haksa mahmah. Ahi zongin ah Pasian in ah hong nusia het lo cih pen mittang a kimu teci a kipang ziahziah ta ahih manin ah, mailam ah zong Pasian mah in ah Zogam galkapte, Zomite hong keptoh suang nading ah kuamah tek in ah thungetna nasia takin ah Zogam bup a ding ah thu nakpi takin ah ngen ni. Tu laitakin ah gam nihna gam thumna ah giltui kiukiu in ah, nuamsa in ah TV mai ah mah tawh hong bawl Pasian bang mangngilh liang in ah i om hangin ah tu laitakin ah i Zogam sungah kahna hagawina le khua le tuite galtai in ah numei naupang patau linglawng in ah tu laitak a diakin ah Tungzang, Tuithang kim, Phaiza kim, Thalmual kim, Ngalbual kim cih bang gal kitai in ah, lau in ah ling in ah a ki-om ziahziah laitak, a ki-om zihziah laitak ahih manin ah i Zogam sung a ding ah nakpi takin ah thungetna la leng ut hang maw. Tua ding zong note zong na om omna mun uah Topa mai-ah sum le pai tawh i panpih zo kei zongin ah, a thupi penpen, a thupi penpen a vanglian Pasian mai-ah i Zogam a ding ah thu nakpi takin ah ngen leng lunggulh mahmah ing. Tua pen hong cial nuam ngeungau ing. In tua bangmah in ah i 1 million project ah zong hong kihel un la, tua bek tham lo in ah Zogam phuh nading ah ZNV khop ah zong lut nai lote manlang takin ah hong lut un. Cih zong zahtakna tawh kicial phapha hang. I Zogam i phuh khit ciang, gam hong hoih khit ciang, ko zong hih lai-ah fan zong a kong awt uh pen hong awng zo nawn lo dih. Tua hun ciangin ah, gam hong hoih tak ciangin ah, mipi in ah i deihte makai dia teel to dih in ah, tua mipi teel peuhpeuh in ah makai hong sem dih. Tu laitak pen mipi teel theih zong hun lem lo, democracy hun zong hi lo, tawlanzi hun sung buai mahmah hun sung ahih manin ah makaite hawmthawh a langpan a pikkhiat dih, hepkhiat dih khawng gelgel lo in ah, tu laitak a makai ngam, tawlanzi hun sunga mite makaih ngam loh laitak mah tawh hong makai ngamte pen bangzah takin ah panpih huai hiam cih pen na ngaihsun leu cin. Hih ZPCC fundraising i dinkhiat, i hotkhiat ma-in zong kuamah a pau a ham kuamah om ngam peuhmah lo in ah, dai taka kiom bek tham lo in ah, ZPCC makaite bangin ah, ZPCC sungah mipil misiam hopih in, kaikhawm in, zol in, a hiang tua hun laitakin ah tawlanzi hun sung nainganzi nasemte, pilna neite pen a pau ngam het loh laitak uh, a daih khikhe laitak uh hi in ah, ZPCC in zong mi tampi tak kizol mah taleh tampi tak mah in ah hong zui ngam lo. Bang hang hiam cih leh Kawlgam khua hun sia lua mahmah ahih manin ah, tua sungah a min a puam na leng uh dawk dih, a kihel dih, a sem dih peuhmah a kingah zo lo. Hi taleh Pasian in ah i ZPCC makaite hun sia ci lo in ah, gam le lei a itna veina uh tawh ding tiuteu in ah, tuni dong hoih het lo kiptaka dingto hi in ah, hun sia taleh, lauhuaina tampi tak om taleh, gam le minam veina uh tawh a ding tiuteu i makaite pen simmawh ngam dih hi lo, zahpih ngam dih hi peuhmah lo in ah, hun hong hoih takteh tawmkhat numei naupang i ot ngam takteh makai ut, mata makai nuam tam ahi zongin ah, ei ZPCC makai i cihte pen hun siat laitak 21, 2021 khawngin ah kuamah a ham ngam, a phum ngam, a nak ngam lo na leng tam cita tam ahi ve. In tua sung na lengah hong dingto, tuni dong kiptaka a omte uh ahih manin ah, nakpi taka i panpih dih pen thupi mahmah hi. Khua hun hong hoih a, khua hun tawmkhat hong kol zawk deuh ciangin ah, makaite hazatna le makaite hawmthawhna tawh makai ut lulu, a kipilsak lulu, min le za deihna tawh a hang lualua cih khawng hong tam mahmah ahih manin ah, hihte pawl a pilvang mahmah in ah, bang hun bang hun ci lo in ah Zomi Movement a dinpih, a pom tinten, Zogam thiara siksana, Zogam phuhna dih kalsuanna ah a ding tintente nasia takin ah mipite in ah tha i piak dih pen thupi mahmah dih hi. Tua hi leh Zomi sungah kipumkhatna le kipawlkhopna hong om dih hi. Kipumkhatna i cih zong a omsa pawlpi phungvuh to hathat leng in ah hong picing dih pah lel in ah, tu kipawlna om khin gigu a kipawlna dang khoi phuhphuh leh tua pen Zomite kipawlkhopna dih hong hi lo zaw dih a, kikhenkhapna dih hong hi zaw ahih manin ah, hihte a pilvang takin ah mipite in khinkha in ah tha nong piak ziazia dih uh cih tuni in ah thakin a gen nuam hang in. Zogam vai pen tua bang dan hi in ah diakin ah, tu laitakin ah Tedim dal dih a ci te zong i gal lianpi hong suak ahih manin ah, tu laitaka Tedim district sung, Chin Pyine sunga thautawi nengneng khempeuh pen zeta le gal hong suak mawk in ah, nasia takin ah i galte tha lian mahmah, han mahmah uh ahih manin ah, Zogam galkapte dingin ah nakpi takin ah thu ngetpih ni cih thungetna zong a kicial hi ni in ah, mailam ah ei le ei tu laitaka den a i genna om mah bangin ah, a si a liamte bang zong Zomi kampaute mah zong a tamzaw na hih tuang sawnsawn ahih manin ah, a tawpna ah papite pau in ah sung khat pu khat mah tawh, beh khat phung khat, sisan khatte mah gal le sa a kineih, a kisuah hi mawk i hih manin ah, tua pen i lungnuam het lo. Ahih manin ah Zomi thautawite zong pilvang un la, Pawite khemsa, CNF, CNA te khemsa in ah hong om nawn kon la, Min Aung Hlaing do nuam taktak na hi uh leh Min Aung Hlaing bek mah hong kap hong do le uh cin ah, mipi muhna panin ah zong hong kilawm dih leh mipite in ah tha hong pia zaw dih hi cih zong tha kipia nuam hang ei. Kimuhdahna hi lo in ah, i ki-itna tawh Zomi sisan khat lawmlawm, gal le sa kineihna sa i hih manin ah, itna tawh hong gen phapha, hong tangko phapha hi ung ei maw. Excuse me. Tua hi in cin ah nakpi takin ah lungdam in ah, ken tua teng tuni tak hong hatthonna ci ni in ah, Zogam latest hong pia hi ning in, a kisam mahmah le zing a thai ah zong maban om to ahih manin ah, galkapte mah tawh kithuza in ah, a hun zui in ah, hong kipulak to dih hi cih hong tangko ning ei. Nakpi takin ah hong share sak, star hong pia, Pasian tanu ahi zongin ah, Jacob tung ahi zongin ah, diakin ah, star 5000 tawh la hong ngente mah tawh nakpi takin ah lungdam, mailam ah zong zom to zel ni maw. In gam le lei a ding na piakkhiatna uh le na sup na baina khempeuh uh Topa in ah a zah 500, a zah 5000 dongin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen uh. Tua bek tham loin ah a min kong lawh loh star hong pia khempeuhte hi ta leh, hong na share sak, comment hoih tawh tha hong pia, ZPCC nasepna hi ta leh, Zogam Movement nasepna hong kihel khempeuh Topa in thupha hong pia kim ta hen uh. Ci-in ah tua teng tawh ken hun hong khup ning in ah, chairman pa hun ap kik ni ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Thawng Zam. Nangmah nong ot hauhau ciangin ah star bang 5000 cih bang hi in ah, tuni ka dipkuat pian 6000, 7000 hong lut dekdek pet mah in ah, kei zong na en en pian in ah Topa in thupha hong pia ei. Tuni hun le vaite i gennate khempeuh lawhcing in ah, tuni in ah live panin hong en khempeuh zong, Topa in thupha hong pia hen la, nasepna na omna ciat uh ah i Zogam a dingin ah na hih theihna bangbang tawh mapang dingin ah Topa in thupha hong pia hen uh. Sepna bawlna tu laitakin ah i zak tungtawnin ah, social media ah i zak tungtawnin ah, i galte in ah, Tungzang bangah maw tawh, a mawtaw tawh a hun hun in ah kuan in ah live khawng khah zaw mah lai maw tawh cih bang hi in ah. Zita Leisan comment gina kei ta leh, tawm ta leh, tuni in ah ei tawh hong pang i Topa pen ei lamah om hi cih pen tuni in i theih ding. Nihna, SAC Tungzang ah om vet lo, Tuithang ah om vet lo, Mualkoi cihte om lo ahih manin ah, Tonzang ah om lo ahih manin, tuni in ah i galkapte pen a diakin ah a om omna uh ah lawm, i galte in ah, amau in ah SAC hi cih tawh na mit hong humsak in ah hong kapsak thapai uh ahih manin, tuni in ah a thak in ah pilvang in ah i gal kua hiam, a do uh kua hiam cih i theihtel ding, i telcian ding tuni in ah a thakin phawk hang hi. Social media, Facebook ah Voice of Hornbill ahi zongin ah, Ngeisok Media ahi zongin ah, a tuamtuam ah maw tawh, Hornbill Media ahi zongin ah tu laitakin ah na check le uh cin ah i galte pen a hon a hon in pai maw, live zong khah. Tua ahih manin ah SAC om maw om lo cih tuni in ah kantel in ah, tuni in ah khatvei thasan dih hang. Tua ahih manin i piakkhiatnate zomin, i gam a ding, i minam a dingin ah, i galkapte a dingin ah, i Zomi Movement, Zogam Charter a tangtun masiah Zomi khempeuh kalsuan a kipumkhat dih hang ci a thakin ah kihanthawn hang hi. Tua ciangin ah ticket hi ta leh, share hi ta leh, star hi ta leh, comment hoih nono hong pia khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la. Zing ciangin ah thuthak a om leh zong zing ciang update om ding ahih manin live panin ah tukim ciat ni, tuni a sa in a nuam zaw in ah hun hoih hun pha ngah sawm dih hang. Tuni a la hong ngen hi ta leh star tampipi tawh, fundraising, ZPCC fundraising ah tha hong pia khempeuh Topa'n thupha hong pia hen. Tuni in ah hih zah ci-in in ah zing ciang thai ciang ah kimu kik ding hang a, thu hoih thu manphate a za ding leh Zogam leitang bit a i galte khempeuh Zogam pan a paikhiat nading in ah tuni in ah a thakin ah thu ngen in ah i mipi sapihte tha pia in ah hanthawn dih hang. Topa'n thupha hong pia hen uh. Nisuahna lam hi ta leh zingpha sunpha hi hen la, nitumna lam hi ta leh nitakpha zanpha ci ni in ah, an ne nai lote'n gilvah phitphet in na ne un la, a ne khinte'n zong, lungdam takin ah ne ci ni in ah Topa'n thupha hong pia hen la, i hun khempeuh i khak nading in ah, tuni in ah Pu Thawng Zam in ah, Zogam Movement, Zomi Movement leh tuni a hiah, ama i phawk bangbang hun khakna mate thungetna amah a cial hi ni in ah tua khit ciang in ah tuni hun pen tuni mansak in ah zing ciang in ah kimu kik dih hang cih khatvei a thakin kihanthawn hang ei. Topa'n thupha hong pia hen uh Zomi khempeuh. Cibai maw. Khai le guai, tuni in ah a diakin ah Pasian in ah Zomite thupha hong pia in ah, Tapidaw Khristian i suah zawh kum 100 val ta ahih manin ah leitung bup a om hong en khempeuh zong, Pasian thu um vive, Pasian a biate i hih manin ah i om omna mun ah no zong lungsim thunget ahi zongin ah a lemte bangin ah hukdin in ah mataw i Zogam a dingin ah nakpi takin ah thu ngen khawm leng ut hang. In gualzawhna, galzawhna i cih pen thauvui thautang hi peuhmah lo in ah, Pasian khut sungah om ahih manin, tuni in ah Zomite zong a kipawlkhawm thei lo phadeuhte, a kilem thei lo phadeuhte i hih manin ah ci le sa en ni ci leng in ah a kithahat vet lo. Tua hang mah in zong mite in ah hong nopneh, hong simmawh, i gam i lei ah amau inn tualzang bangin ah mun le mual la in ah nuam taka hong om uh hi mawk ahih manin ah Zomite i dinmun ngaihsun in ah, tuni in ah bangbang ahi zongin ah Pasian maipha zong khawm leng ut mahmah hang in. galkap 400 500 tha i cih pen zong mi tawh tehna in ah bangmah hi het lo, ahi zongin ah Pasian in ah hong koppih peuh in ah hong kithuahpih peuh leh galkap tam man hi peuhmah lo in ah, galvan hauh man zong hi peuhmah lo in ah, Pasian in hong kithuahpih ciangin ah gualzawhna kingah ahi bangmah in ah, tu laitakin ah i gal i sate tam in ah, thauvui thautang sakolte kicing takin ah om ta leh, thuman lo tawh kalsuanna pen lawhcing lo ding cih pen i upna hi in ah, tua ahih manin ah diakin ah Zogam galkapte ding hi ta leh Zomite i movement sungah kipawlna tuamtuamte zong om om nawn se lo in ah, pumkhat sakhat, i kipumkhat theih nading, i ki-itkhop theih nading, Pasian thu um lo a i ut tek a lawki a milim bia a dawi bia kau bia hi leng bel ahi mah ding ci ni. Ahi zongin ah Pasian a um vive hi buangin ah kiselpho in zuau gen in, kilangkap in, kilanggen in, kigensia cih pen, Christian life i cih pen hi het lo in ah, Pasian i ki-upsak mahmah hangin ah i gamtatna le i kampaunate le i kibawlsiat, i kikosiat dante pen Pasian thu tawh kituak het lo hi. In ah kuamah tek Zomite kipumkhat nading, Zogam sungah Zogam i phuhzawh mengmeng nading nakpi takin ah thungetna nei khawm ni. No zong Pasian thu um vive mah na hih manun ah gam le lei it nuteh, i sisan it nuteh, Zogam a dingin ah i omna thu ngen khawm in ah, ken a gingkhian hong nei hi ning in ah, tua tawh thunget hong cial nuam ing ei guai. Na lungsimte uh tu laitak Tuithang kim, Tungzang kim ah na khuadaksak unla, galte thahatnate na ngaihsun unla, ei le ei galmai samai ah i omnate na ngaihsun unla, tuni in ah numei naupang, khuanu khuapate patau linglawngin galtai in ah, singnuai gammual ah om lingling cih khawng na ngaihsun unla, na mitkha uah na bawl unla, Zogam vei khawm in ah i mitkhate ah i Zogam luaisak in, i nu i pa, i pitek i putekte i mitkha luaisak in ah, i haksatnate Topa kiangah sung khawm in ah Topa kiangah ngen khawm ni ei maw. Thungetna nei ni ei. Van le lei, ni le kha bawl in ah, leitung mihingte nangma mel sun in ah hong piangsak, hong bawl Topa Pasian na min siangtho kong phat masa uh hi. Tuni in ah Topa minam lian ngeina kician in ah Zomite nong bawl a, tu laitakin ah Topa leitung ci le sa tawh ka ki-et tu ciang kipawlna tamin, thautawi kipawlna tamin ah Topa makai kituhin, Zomite sungah kipumkhatna le kithutuahna om het lo tawh kibang mah taleh, hih khempeuh a gawmtuah thei le a gawm kik thei Topa nangmah na hih manin tuni nangmah kong sam masa uh hi. Tu laitakin ka tuah uh haksatna nong piaksa Zogam sungah, aw Topa Pasian aw, gal le sa silelin, aw mite kihtak in ah om in ah, aw Topa Pasian, galtai in cimawh dong tuakin, ka gam ka lei uh a kem nuam a hum nuam in ah om mah taleh ung, ci le sa le thauvui thautang thahat lohna le kote thanemna hangin ah ahi zah dingin ah gualzawhna ngah nai kei ung. Nangman hih khempeuh hong puahpha inla, Zomite kipumkhatin tui bang luang khawm in ah, kipawlna sungah Topa Pasian aw, a tuamtuamte phuanphuan loin, a omsate phungvuhin, Topa ka gam ka lei uh a phut zo dingin ah, kipawlna sungah picinna le lawhcinna thupha hong pia ngiat ta in. Bek tham loin ah minam makaite zong nangma sathau nilh makaite thupha hong piaksak in. Cidam ludamin Topa minam a huai zo, a kembit zo le, aw Topa Pasian, a kitangsam pilna zong nangman hong piaksak inla, mipi lam panin ah ka makaite hawmthawhna, aw Topa Pasian aw, a tak lohnate uh Topa a gensia a langpan hi lo zaw in, aw Topa Pasian aw, Israel mite in ah a makai uh Moses a phunsan tak ciangin ah, leikam ka sakin, aw na thahmang bangmah in ah Topa Zomite sungah tua bang haksatnate hong tungsak kei inla, ka makaite uh a hihna a zahtak siam ding, a panpih siam ding, a thanemte tha a pia zo ding, a panpih zo mipite nungzui hoih nangman hong suaksak ngiat ta in. Tu laitakin ah Zogam galkapte mahmah zong galmai samai ah Topa lingin lauin om uh ahih manin nangmah Kha Siangtho in hangsanna nong piaksak in. Nangman a kitangsam thauvui thautangte, a zat thauvui thautangte zong nangman thupha hong piaksak inla, galte mai-ah hoih lo tuk lo dingin ah nangma vantung mite na giahphual hong sat in ah na ompih ngiat ta in. Ka langte uh, ka galte uh, aw, tam in ah Topa kihtakhuai in galvante lian in ah, aw, nasia takin ah galvan om mah taleh, galzawhna pen Topa nangma ahih manin, tua galzawhna ka Zomi, ka Zogam galkapte tungah hong tungsak ngiat ta in. A diakin ah Topa, gal kikapna hangin ah galtai a, aw, inn mun lo gamte nusia in, singnuai gammual ah, tho lakah Topa Pasian, galtaite zong nangman na ompih ta in. A kisai lo mipite tungah haksatna tung nawn het loin ah Topa, gilkial dangtakte nangman a nong vaksak inla, ka inn ka lo uh nusia ka hih manun, ka vok ka akte dongun ka neihsa uh, aw, ka ganhingte dongun ah Topa nangman nong kep nong cinsak ngiat ta in. Hih bang danin ah Zogam sungah haksatna ka tuah nawn loh nadin zong ka galte lungsim uh Topa nangman nong lawnsak inla, a lamdangin ah Topa kilemnopna ahi zongin, aw, khial ung ei, Zomite mai-ah na luang uh tampi tak hong that khin ka hih manun khial mahmah ung ei cih kisikkikna lungtangte nei ngiat in ah, aw, sisan luanna tawh Zomite mai hong et dih leh Zomite mai-ah thumna kammal, aw, hong zang thei ngiat ding zong Topa nangman a lungsim uh thupha nong piaksak ngiat ta in. Tuni ciang dong ZPCC nasepna, Zogam Movement nasepna le mailam kalsuan nading khempeuh tampi tak gualzawhna nong piak mah bangin ah ka neih lai thu le la a kipanin ah Topa hun le vai khempeuh nangmah Kha Siangtho man hong makaih zel ta in. Zomite Pasian, a nungta Pasian, Abraham Pasian, Israelte Pasian na hihna tunin a thakin hong kilang inla, Zomite tungah a lamdang ki-itna, kilemna, kithutuahna hong tungsak ngiat ta in ci-in nong piaksa thuphate hang lungdamna ko in leh Zomi bup kithutuakin nangma mai-ah thu ngenin ah deihna sapna gawmkhawmin Jesu min tawh nangma mai-ah thu ngenin kong ki-ap uh a nungta kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei. Amen. Amen. Lungdam ei leh. Sun pha, zing pha, Topan thupha hong pia hen aw leh, zing ciang kimu kik ni, zing ciang thai ciang ready. Zomi tak kheh. I omna ciatah Topan thupha hong pia hen aw. Nim bang pianna Zogam nuam, pupate kuam bang hluahna, singdang kuamah gualta in, nuih ciam lel ding ka phal lo. Zovon tawi lia le tangte, hal lungciam zai tha san ni, pupa luahsa i Zogam nuam aw. Tulel dawnah zo lawkta, thang ho lian do ho lungtuak, silpak namcinte palna aw, Zogam leitang aw, na sak ni, thei bang hong lo lo ve. Tunu Zogam leitang aw, tulpan kai ding ka phal lo, Zogam zun ding kua hong kuan ding hiam? Singdang kua hong kuan lo ding, Zovon tawi lia le tangte, khut khat tawi khe khat khai bang in maw. Nim bang thum veh Zogam lei, zai tha sana lungciam ni, pilna siamna neih le lam aw, ma bang pang khawm ni, pupa sak min kilawhna, Zogam Zomi mah cin ni, Zogam lei ni bang hong tang ding hi, lunglau lo aw. Zogam hui khilang hiauhiau, Zolangte khuan ciaiciaina, ngeisok pakte palune, etlawm phui tong pak silsial, singci palci paluna, Zogam lei nim dildial e, piangvai si cia zun loh Zogam aw. Zogam lei ni bang tang ding, phualvaten hong zuan kik ding, Zovon tawi lia le tangten zong Zogam zun kik ding, tungsun ni lenmual hong suak ciaiciai.